Azul fell-awen srid seg Ccerfa ass-agi. Aql-aɣ deg wayla neɣ deg uɣeggad n wetma dagi di Ccerfa. Iwiɣ-d xalti Malika i wakken ad nekk ǧiḥbuḍ. Tafsut a xalti Malika. Tafsut am ass-agi. Allah ibarek. Wallah aseggas-agi, aseggas-a tafsut am xalef. Ad yečč lmal, ad kkren yigran, timẓin d yirden. Aseggas-a, aseggas aseɛdi, ncallah, ɣef lmumnin merra. Ncallah. A Rebbi, ad tili akka kul seggas, ad isuɣ uzemmur, ad iffeɣ uzemmur, ad iḥrez Rebbi ayen akk ddunit merra, Leqbayel anga llan, rebɛa tɣemmar n ddunit merra, ad ten-iḥrez Rebbi, ad ten-id-ifk, ad sen-d-iwi Rebbi lewqama, aɣ-d-ɛiwnen cwiṭ, siwa neḥlaǧ-iken, d aya. Ur ara. Ini-as xedmet jamaɛ. Jamaɛ. Jam. Jam. Ini-as ma tḥemmlem tamaziɣt Musawi. Ma tḥemmlem tamaziɣt Musawi, ur ttɣellut ara. Ini-as d ayen lɛali. D ayen lɛali, d ayen lɛali, ayen n diri. Aql-aɣ d allaɣ, ana buḥbu, d ameqfet. Aseggas aseɛdi merra, aya merra, Leqbayel wala berra merra. Ncallah. Kra n win ɣ-d-yuɛan fell-as. D acu ad nexdem? Ad nexdem tameqfet, seksu n yirden, zzit uzemmur. Xalti Malika, xir akken neɣ wagi? Tixir ameqful. Ameqful. Ǧiḥbuḍ. Awen-teqqar uma sriɣ i lburak. Sriɣ i lburak, ma sriɣ nnig tmeqfult. Ameqful n yimɣan. Deg yimɣan, zzit uzemmur, teččiḍ teṭṭseḍ. Yerna seksu n yirden. Seksu n yirden. Uxxam n seksu. Ad taweḍ s amḍiq-is, ma terniḍ acu tɣi. Ini-as uxxam n seksu yerna. Uxxam n seksu. Buṭa akka yella, ddem ɣef yiman-im. Tanemmirt. Tebɣiḍ win ubelluḍ yella, tebɣiḍ win yella, tebɣiḍ temẓi yella. Yella. Ṣaḥit. Ad d-nekkes ciṭuḥ. Ṣaḥit fell-awen. Ad d-nekkes. Arwaḥut, ad nekkes, arwaḥut.